M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero limene ndi lachiwiri pa 10 Machi 2026. Ndipo Ambuye Yesu mu nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu akufuna atilankhule mwapaderadera makamaka pa chiphunzitso chake chimene amachibwereza komanso timachibwereza pa nsembe ya misa ina iliyonse, kukhululuka komanso kufunanso chikhululukiro chomwecho pamaso pa Mulungu. Ndipo Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse, akufuna atilankhule mwapaderadera pa zakukhululuka mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la Daniel mutu 3 ndime ya 25 kukambiraso ndime ya 34 mpaka na ndime ya 43. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Council Agnes Sentala kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Kenaka Ambuye Yesu akufunanso atilankhule, afunanso atiphunzitse pa zakukhululuka kuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 18 kuyambira ndime ya 21 kulekezera ndime ya 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku St. John Paul II Chiteze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Danieli. Tsono Azariya ali chiyimire pakati pa moto, adayamba kupemphera ndi mawu omveka. Adati, chonde musatisiye mpaka muyaya, musaphwanye chipangano chanu ndi ife, kuti dzina lanu lilemekezedwe. Musaleke kutichitira chifundo, malinga ndi zimene mudalonjeza Abrahamu wokondedwa wanu, Isaki mtumiki wanu, ndi Israeli munthu wanu wosankhulidwa. Paja mudawalonjeza kuti mudzachulukitsa zidzukulu zawo ngati nyenyezi zamlengalenga, kapena ngati mchenga wa m'mbali mwa nyanja. Koma tsopano Ambuye, ife tasanduka ochepa kwambiri kupambana mitundu ina yonse ya anthu. Pa dziko lonse lapansi ndife onyozeka chifukwa cha machimo athu. Pali pano tilibe mfumu, mneneri kapena mtsogoleri. Sitikuperekanso zopereka zootcha, kapena nsembe, kapena mphatso, kapena zofukiza, ndipo tilibe malo operekerako nsembe kwa inu kuti mutichitire chifundo. Koma poti tabwera kwa inu ndi mtima wolapa ndi odzichepetsa, mutilandire lero monga momwe mudakatilandirira tili ndi nsembe zootcha za nkhosa zamphongo, ng'ombe zamphongo ndi ana ankhosa onenepa 1000. Nsembe yathu ikhaledi yotere pamaso panu. Ife tikutsateni ndi mtima wonse, chifukwa anthu okhulupirira inu sadzachita manyazi. Tsopano ndi mtima wonse tikufunitsitsa kukutsatani, tikufunitsitsa kumakuopani, ndi kuyambanso kumakufunafunani. Musatichititse manyazi, mutisamale moleza mtima, moonetsa chifundo chanu chachikulu. Inu Ambuye, mutipulumutse mwa njira zanu zodabwitsa, kuti dzina lanu lilemekezedwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Petro adadzafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atandichimwira
ndingamukhululukire kangati? Kodi ndidzachite kufikitsa kasanu nkawiri? Yesu adamuyankha kuti, kodi ndikuti kasanu nkawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu nkawiri kuchulukitsa ndi 70. Tsono ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanitsa antchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene, adabwera ndi wantchito wina amene anali ndi ngongole ya ndalama zochuluka kwa basi. Ndipo popeza kuti adasowa chobwezera ngongoleyo, mbuye wake uja adalamula kuti angulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse, kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja adamugwadira nati, pepani ndakupemphani, lezereni mtima, ndidzakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja adamumveradi chifundo, popeza adamkhululukira ngongole ija, nalola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankatuluka, adakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake, yemwe iye adamkongoza ndalama zochepa. Adamgwira pakhosi mwaukali namuwuza kuti, bweza ngongole yako ija. Apo wantchito mnzake uja adadzigwetsa pansi ku mapazi ake nati, pepani ndakupemphani, lezereni mtima, ndidzakubwezerani. Koma iye adakana nakamponyetsa ndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi, adamva chisoni kwambiri. Adapita kukafotokozera mbuye wawo zonsezo. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namuwuza kuti, wantchito oyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene unandidandaulira. Kodi sunayenere kuti iwenso unchitire chifundo wantchito mnzako monga ndinakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo adapsa mtima kwambiri, nampereka kuti akamzuze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunsotu Atate anga kumwamba adzakuchitani zomwezo, aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nkhani imene Ambuye Yesu, chiphunzitso chimene Ambuye Yesu akutibweretsera mmawa uno, ndi chiphunzitso chimene ine komanso ngakhalenso inu amene mukutionera mmawa uno tsiku la lero, ndi chiphunzitso chimene chili chovuta kukhululuka. Wina aliyense pamene alipo akudziwa kunena kuti ndili naye ndani amene mwina ndidayesera kumkhululukira koma zimandivuta, amene mwina ndimayesetsa kuti tikhululukirane tiyanjane koma mwina zimandivuta. Ndipo Petro, funso limene akufunsa Petro ndi funso limene likuyimirira tonsefe. Akuti Petro akubwera pamaso pa Ambuye Yesu ndipo akuwafunsa akuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atandichimwira ndidzamkhululukire kangati? Kodi ndidzachite kufikitsa kasanu nkawiri? Yesu akumuyankha kunena kuti kodi ngati ndinati kasanu nkawiri kokha basi, noti kasanu nkawiri, koma kasanu nkawiri kuchulukitsa ndi 70. Tikudziwa bwino lomwe kunena kuti nambala ya 7 m'malemba oyera ndi nambala imene ili ndi tanthauzo, imatanthauza completeness. Ndiye kuti pamene Ambuye Yesu akunena kuti kukhululuka kuyenera kuti kupitirire kasanu nkawiri, ndiye kuti tikuyenera kuti tikhululuke mopanda malire. Petro oyera pamene akufunsa zimenezi akuyimirira inu komanso akuyimirira ine, amene tikulephera, amene tikuvutika ndi kukhululuka. Mawu athu oyamba akuyenera kuti atithandize kuti kodi ife ngati Akhristu tikuyenera kuti tizikhala bwanji pamene takumana ndi mavuto, pamene takumana ndi mayesero ngati amenewa.
Kumbukirani pamene timayamba sabata yoyambirira ya nyengo ino ya Lenti, tinayamba la Mulungu lija ndi mayesero a Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo Ambuye Yesu mayesero si aja atatu adawagonjetsa. Mayesero amene aja sadathe. Mayesero a Ambuye Yesu aja akuonekera mwa ife. Mayesero amene aja akuonekera mwa inu. Ndipo amaonekera kudzera mu zinthu zimene ife timakumana nazo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwachitsanzo pamene ife tayambana ndi anzathu, pamene ife tasemphana maganizo chichewa ndi anzathu. Kodi pamene ife tasemphana maganizo, pamene ife talankhulana molakwika ndi anzathu, timatani? Ambiri mwa ife timakwiya. Timanena kunena kuti ine basi, inu ndi ine tisadzalankhulaneso. Tigwirizane kunena kuti inu ndi ine sitidzalankhulanaso. Wina amachoka nkumapita ali ndi kwiyo, wina amachoka nkumapita ali ndi kwiyo. Nyengo ya Lenti ndi nyengo imene wina aliyense akuyenera kuti abwere naye ndani wake pamaso pa Mulungu. Kumuwuza ndani wake moonadi mtima kunena kuti ndakukhululukira chifukwa iwe ndi amene ukusunga makiyi a chikhululukiro changa pamaso pa Mulungu. Tikumuona tsopano mawu athu oyamba aja amene akuchokera mu buku la Daniel, Azariya. Kuti timvetse mawu athu oyambawa, tikuyenera kuti tidziwe kunena kuti Azariya akuponyedwa mu ng'anjo ya moto mumene iye akuyenera kuti azunzikemo. Koma Azariya nthawi imene akuzunzikayo ndi nthawi yonena kuti mfumu yayikulu Nebukadineza ku Babuloni yanena kuti wina aliyense amene sakufuna kuti atsatire zimene ine ndikunena zoti mudzipembedza milungu ya mafano akuyenera kuti aponyedwe mu ng'anjo ya moto, akuyenera kuti azunzidwe. Azariya anali nawo mu gulu limenelo lokana kupembedza milungu ya mafano, ndipo akumutenga akumuponya tsopano mu ng'anjo ya moto. Azariya pamene ali mu ng'anjo ya moto akupemphera, koma akupempherera chifundo cha Mulungu. Tangoganizani ndani wanu akuponyani m'mavuto, ndani wanu akunamizirani ku ntchito, ndani wanu akunamizirani mabodza amene akugwetsani m'mavuto akulu. Nthawi yomweyo immediately muli ndi mwayi okumana ndi Ambuye Yesu mu nsembe ya misa. Pemphero limenelo mungathe kunena lingatokhala lotani? Ambiri mwa ife timabwera pamaso pa Mulungu malo monena kuti ife tipempherere kuna kuti Ambuye atithandize kuti tiyanjane ndi adani athu, pakati pathu pakhale chifundo chenicheni. Timabwera tsopano nkumampempha Mulungu kuti alowerere nkhondo yathu ndi adani athu. Azariya akutiphunzitsa kunena kuti tabwerani pamaso pa Mulungu ndipo pemphani chifundo cha Mulungu chimene chikuthandizeni kuti mukhululukire adani anu, komanso chimene chiwathandizenso adani anu kuti akhale ndi chifundo ndi inu nkuyanjana kwathunthu. Nsembe ya misa ina iliyonse ena atu amabweretsa adani awo mu nsembe ya misa. Ala Ambuye aloleni adani anga aone chikho chimene inu mwandidzadzira mpaka na chosefuka mpaka na chofika milomo. Aloleni kuti adziona mdalitso wanga ngati umenewo. Tikubweretsa Ambuye Yesu mu chidani chathu. Ambuye Yesu tu zachidani sapanga nawo. Zachidanizo nza inuyo, si za Ambuye Yesu, si za Mulungu ayi. Kenaka tikabwerano tsopano muthenga uja, kubwererano tsopano muthenga uja, tikuonano Ambuye Yesu amene akutiuza tsopano kuna kuti yayi, ngati nanena kuti wena kuti ukhululuke kasanu nkawiri kokha, koma kasanu nkawiri konjezerapo makumi asanu ndi awiri. Kukhululuka kulibe malire. Nchifukwa yani kukhululuka kulibe malire? Chifukwa chonena kuti ife yonse timafuna kuti tizikhululukidwa. Kodi tikayika malire okhululukira ena, timazindikira kunena kuti nafenso timayambanso anthu ena ndipo ena onso ndi kuti tikuwapatsa malire oti atizitikhululukira? Mukadzamba kunena kuti ine ndakukhululukirani kokwana, mukufuna munenenso kunena kuti Ambuye Yesu nanunso mungathe kundipatsa malire ondikhululukira, ndikamachimwa ndipatseni malire ondikhululukira. Ngati ife timafuna kuti Mulungu adzitikhululukira, tizionetsanso chifundo chomwecho kwa anthu ena powakhululukira anthu ena opanda malire. Ena amakuti ayi enough is enough, ndakhululuka kokwana, olomphira imafika pa mapeto, imafikira poduka. Tangoganizani chifundo cha Mulungu. Tangoganizani Mulungu mwanchitira zingati. Tangoganizani Mulungu adakhala kuti zijazo akulangeni. Bwezi mwina pano inu pano palibe, bwezi mwina pano ine pano palibe. Koma chifundo chimene Mulungu amationetsera tizichilola kuti chidziolokera kwa anthu ena. Pamene ife tikuonetsa chifundo chomwecho kwa anthu ena, timakhalanso kuti tikumpemphanso Mulungu yemweyo chifundo chomwecho. Anzathu amene ife tayambana nawo, anzathu amene ife tasemphana zichewa,
tizidziwa kunena kuti akutipatsa mwayi woti ife tionetserepo chikhristu chathu. Chikhristu chanu sichidzaoneka chifukwa chonena kuti mmapita ku nsembe ya misa. Chikhristu chanu sichidzaoneka chifukwa chonena kuti mmavala zonse za mpingo, nsalu zonse za mpingo zikangotuluka inu kumagula. Chikhristu chanu sichidzaoneka chifukwa chonena kuti inuyo you were born a Catholic, you were raised a Catholic, and you will die a Catholic. Chikhristu chanu chidzaonekera if as a Catholic who is born a Catholic, you are able to forgive as a Catholic. As a Catholic who is raised a Catholic, you are able to continuously forgive as a person who is raised as a Catholic. As a Catholic who will die as a Catholic, you are ready even to forgive. Because even now at your death, you need that very same forgiveness. Chifundo cha Mulungu, kukhululuka kwa Mulungu, chagona mwa iwo anzathu amene ife timasemphana nawo. Pamene ife takhululukira iwo, timakhaso tumpempha Mulungu kuti zanga zijanso mundikhululukirenso. Amen and amen.